Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 13 tarík, 5 mac, 2025, mongolbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r mainot foriyóre Rohingya ekzonor becá-becí zohóm Mondu cóorot. Indiyar sorkare Indiyat accíl de Rohingya ókkolore bola zuri goríyore decóttun neelai der. WFP r cúkuriya Amerika sorkarore Rohingya ókkolore latat modot goríyore zadde yíanot. Denmark ar Bangladecór sorkaror kucíc Rohingyar mamalare faisala goríyore zaibar. Junta military sorkaror hawai jaházor hámela Sagaing Daingot ekkán eskulot máze. Hóboror kúlasa. Mondu cóorot Minglaji Rohingyar farat máze terrorist Mog bagi AA ye héndilla zaga bozaga héndilla fara fara máze zaiyóre héndilla bum ókkol buaiyóre laikkíl de e bum inot máze e Minglaji tákoiya Monzur Alom zibáye niki ibar uggúa gura solore tuaite giyé de e somot máze ei terrorist Mog bagi AA buaiyóre laikkíl de landmine máze uran foriyóre ibar théng ekkán añçu foijjonto ni becá-becí zohóm háiye buli hoiyóre hóborot máze lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla becá-becí zohóm háiye de etollá ei Arkan state-ot máze ehón dabai ocút goríbolla honó cúzuk cubida nái de yíanolla Bangladecór ekule dabai goríbolla family só aibólla kucíc gorér buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore international human right olla ham goríyore zadde manúic ókkolore ar duniyar leader ókkolore héndilla insaniyotolla ham goríyore zadde manúic ókkolore e Arkan state-ot máze hás goríyore gura gura koum ókkol zenin asé Mog ek zat bade oinno zat zenin asé inore terrorist Mog bagi AA ye héndilla becá-becí zulum ottasar goríyore zadde yíanolla e koum inolla buliyóre ekkán safe zone zaga goríyore zaibolla furafuri safety and security loiyóre aros goríyore giyé. Indiyar sorkare Indiyat máze asé de 40,000-or uore Rohingya ókkol, ére bútore 18,000-or uore Rohingya ókkol zetará niki UNHCR-or verification goijjá ar card faiya manúic, ei ítararé só beggúnore Indiyar sorkare card faiye de inore uddúni decóttun neelai dibolla. Indiya hoódde yíanor máze oinno decór manúic tái no faribó, cúdumáttoró Indian citizen ókkol zetará asé ítará tái faribó buli hoiyóre Indiyar Supreme Court-or torfóttun order gorónor fore Indiyar sorkare Indiyat máze accíl de Rohingya ókkol ére bútottun 43 zon Rohingyare bola zuri goríyore decóttun neelai dibolla hás goríyore Bormar junta sorkaror hañsé wafes foóñsai dibolla ehón Bormar halot thík nái de obostát máze uddúni e Indiyar sorkare bola zuri goríyore Rohingya ókkolore decóttun neelai dedde ennan ekkán international human right violation goríyore zar buli hoiyóre insaniyotor ham goríyore zadde mahir ókkolor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla 43 zon Rohingya zetaráre bola zuri goríyore Bormar ikká doijja báiyore durai dibolla Indiya sorkare neelai diyé, ére bútore 15 gura gura fua, 16 zon maiyafuain buli hoiyóre aiccé. Héndilla ítarare Andaman Nicobar Island doijjar dir máze Indiyar sorkaror torfóttun bola zuri goríyore kiyá durai diyé buli hoiyóre yó hóbor fai giyé. Amerikar ambassador Bangladecót máze asé de Jacob Sonor torfóttun E WFP r hána ókkolóre zoma goríyoré laké dé warehouse ot mazé héndila Amerikar torfóttun héndila e Rohingya ókkolólla hána ókkol héndila aró oinno oinno jiníc ókkol modot goríyoré zade héndila zomaiyóre laké dé warehouse ot mazé visit gorónor fore eriyar hál halot ókkol iín saiyóre beggúlun thík faiyóre héndila WFP ye beggúlunóre manage goríyoré zade yíanor mazé ekkuar torfóttun becá becí cúkuriya zanai. Aró hás goríyoré WFP r torfóttun Amerika sorkaroré e mozlum Rohingya over 1 miliyonor uore Bangladecót mazé sahara loiyóre asé dé ítararé lattát modot goríyoré zade yíanor mazé becá becí cúkuriya zanai. Bangladecót mazé asé dé Denmarkor ambassador Christian Bruce Moland loiyóre Bangladecór toitta sorkaror consultations co-chair Mastor Abul Hasin Midha loiyóre mocora goríyoré giyé dé íbat mazé héndila Bangladec ar Denmarkor dini decór 600 dórir uore torki goríyoré zaibálla héndila dini decór ekkán taalukat zennán asé yíanoré modot goríyoré aró mozbutor sáte goríyoré zaibálla mocora goijjé dé íbat mazé Denmarkor sorkaror torfóttun Bangladecór sorkaroré Bangladecór mazé over 1 miliyonor uore mozlum Rohingya ókkolóre sahara diyoré 8 bosór foijjonto laikké dé yíanor mazé becá becí cúkuriya. Héndila aró Denmarkor sorkaror torfóttun e Rohingya, mozlum Rohingya iínoré lattát modot goríyoré zaibo buliyóre hoiyé. Héndila aró e Rohingya ókkol tarár decór mazé ar tarár farar mazé, tarár zar zar góror mazé furafuri hók loiyóre zar farar mazé te te zar só sompotti te te faifán kucíc goríyoré zaibo buliyóre mitingor mazé hoiyé dé asé. Junta military sorkare second time Dipin cóorot Utin Ting farat ekkán eskulot mazé asimbit hawai jahásor hámla gorónor zoriya ze eskul gánor mazé niki 100or uore gura gura fuain ókkol accíl ar dháke kessú manúic ókkol accíl. Éçe bútore hawai jahásor hámla goijjé dé cómoi íbar mazé eskulottún honómikká dáiyoré zaigói no faré dé yíanolla 17 zonor uore fuain ar manúic ókkol moijjé, héndila 30 zonor uore becá becí zohóm háiye buli hoiyóre eskul yíanor uggúa mastoror torfóttun hoiyóre aiccé. Héndila éçe bútore 11 zon eskulla fua, héndila ar inin bairor héndila general behusuri manúic, héndila hás goríyoré e junta military sorkare eskulot uttúni héndila hawai jahásor hámla goríyoré héndila pablik ókkolóre janoré forba no goríyoré héndila lattát mariyoré zadde óile duniyaiye e Bormar junta sorkaror zulum ottesar goríyoré zadde inin ar hotó din saiyóre tákibo buli hoiyóre héndila hás goríyoré duniyaittún pressure diyoré zaibálla junta military sorkaroré e eskul yíanor mastoror torfóttun hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunóre tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.